Halo semua, kembali lagi di channel saya Irawan Sukmanugra sama istri saya Saldi Nurhanisha. Nah, saat ini kita mau review tentang restoran Test Singapura. Just one more cereal. Ini udah sampai makanannya nih. Jadi banyak yang bilang ini tuh telurnya chicken salted egg yang lagi hit sekarang nih di Indonesia. Ya, chicken salted egg. Kayak Islah gitu kalau di Jakarta. Nah, ini posisinya kayak di Mall BEC gitu ya, namanya tuh Simlim ya. Yang Simlim Square. Simlim Square. Nah, di sini jadi lucunya tuh di sini ada banyak stand makanan, tapi yang punyanya itu punya si Test Good ini gitu. Namanya jadi dia hampir berapa standan ini? Satu dapurnya yang buat makannya 1, 2, 3, 4. Tuh ada 4 tenan itu di pakainya sama Test Good, cuman untuk tempat makan doang. Jadi tempat makannya biasa aja sih, tapi kalau untuk makanannya nih seperti ini. Ya, kalau untuk rasa gimana ya? Belum coba sih kita. Nanti mungkin kita bakalan cerita nih untuk rasanya kayak gimana. Cuman kalau untuk makanannya jelasnya kayak gini. Sini saya pesan extra egg sama ini baru salted egg chickennya gitu di sini. Oke, berhubung kita udah lapar, kita mau makan dulu ya. Dan nanti kita bakalan kasih reviewnya. Oke, bye. Dan yang ini namanya apa? Cereal chicken. Cereal chicken ini apaan ya? Kayaknya itu deh. Kayak serundeng gitu. Apa telur gitu deh. Dan ini dua makanan ini harganya cuman $11. $11 gitu. Dua makanan $11, berarti satunya itu cuma $6,5 ya. Untuk di sini bisa dilihat ada kondimennya, ada cabai merah, ada cabai hijau sama ada kecap. Jadi kita udah habis. Oke, tadi kita beres makan di apa? Test Good. Di Test Good. Kita langsung pulang. Naik MRT ke daerah Little India. Nah, ke daerah hotel kita. Nah, jadi segitu aja sih untuk review Test Good ya. Tadi kalau untuk rasanya lebih recommended yang chicken salted egg-nya gitu. Kalau versi kita. Karena kalau tadi kita coba yang tadi Sali beli itu apa? Cereal. Chicken cereal. Cereal, iya. Ternyata sih Chicken cerealnya cereal. itu dari telur dibikin apa sih yang kayak sarang burung gitu. Ya sarang burung, terus rasanya tuh manis gitu jadinya. Anehnya mungkin karena dicampur serealnya mungkin jadi manis ya. Jadi nggak gurih ya? Iya, karena kita nggak suka manis, kita Betul, sukanya asin gurih. Jadi tadi tuh malah manis gitu, kurang gurih gitu. Jadinya kalau 1 sampai 10 kalau yang salted egg 9. Tapi sama kalau sih yang sereal itu. Sereal juga enak, tapi karena kita nggak pakai cabai kali ya sebenarnya. Kalau aku sih nggak terlalu suka sih kalau yang 7 sereal. deh. Sebenarnya Sereal kalau 7. pakai apa sih kecap asin sama cengkeh rawit merah tuh sebenarnya segar sih. Kondimennya pakai kondimennya enak. Cuman karena nggak bisa pedes juga jadi kayak. Cuman untuk pilihannya sendiri itu nggak harus ayam, ada ikan, ada udang ada ya. Cumi calamari salted. Tuh ada banyak. Calamari salted egg juga ada. Ada banyak sebenarnya. Ikan. Jadi kalian nanti kalau main ke Test Good ya bisa pilih aja sesuai selera kalian ya. Pokoknya gedung Simlim Square, lantai 2 itu dari kiri ya. Eskalator mentok kanan. Mentok kanan. Nah, di situ kalian bisa dapetin stand Test Good. Di situ ada 4 stand juga ya Test Good yang dipakai untuk makan juga di situ. Oke, dari kita cukup perihal apa namanya? Review Test Good atau makanan salted egg yang katanya itu awalnya dari sini.
Nah, semoga konten ini dapat memberikan informasi buat kalian dan sebagai sarana sharing buat saya sendiri khususnya gitu. Kalau kalian kurang suka atau ada yang kurang itu bisa komen aja di bawah, di kolom di bawah ini. Dan kalau kalian suka dengan video ini, kalian bisa like and subscribe aja video ini gitu. Oke, dari saya Irawan dan Sali pamit. Bye.